Abo se train lama tamni nai. O ma bohot poribar tongo, yango school tongo, school tongo. Obo 1 number ward ni. Nwng ko phosol khaina muchungo. Tini MLA phaimai bahai ma tongkha? MLA phaima ba khatung ma tongkha ta, bo samani kok bai hingkhe kaham no hai ma tong ta. Twi rok mankha hingkhe ba chwngbo agriculture bai jogajog khaiwi chwngbo phosol rok khai mano, am bai no bwsa bwtwi palon khai pori. MLA phaimani bisingtwi o samung jati chai mano twi khe, abono. Abono ta. Takhoni para khe boro? Ani para iko Nondo Sodar no. Oh, ni bumung khai? Ani bumung Sondarani Debbarma. Hambai. Tini visit, duita bisino visit khlaikha. Duita bisi hwnkha khe puila chwng Khamtingo thangkha. Khamtingo thangwi nai, Khamtingo bo problem, twi rokni problem wngwi tongo. Twi rokni problem wngwi ang ekbar to Khamtingo visit khaikha. Hwnkhe tabuk last bar visit khaikha, visit khaiwi abono saimankha. Twini je problem, bahai khe problem solve khainani bagwi chesta khai tongmani ba, obo oro innovative kai tongmani, abo pada paikha hinwi nai naimani. Obo hwnkha hwnkhe o sorani twi, sorani twino abo IRP khaiwi nai, iron no mukto khainani bagwi no aro filter riwi nai, a twi tisao. Hwnkhe obo o twino, o twi tinta bisi, tinta bisi jora twi cover khaio. Aro obo jodi khlai mankha hwnkhe, aro motamuti kam pai tongkha, pipeline thepai tongo. Hwnkhe aro tabuk hwnkhe emon ekta nango, aro je twi saruknai operator, pump operator, twi saruknai kaham wngnani nangnai, bo kisa lekha pora gwnang wngnani nangnai, bo current ni somondo bo kisa saimanani nangnai, onek somoi current ni twi problem wngnai, twi sarukmani twi problem wngnai. Aboni bagwi sao, DWS rok kaisa oro operator kaham nai ridi, tamo hwnkha hwnkhe oro je operator tongnai rok, baksa baksa tongnai rok, duita digino check valve no wngko off khaiwi nai, saruk riwi nai pipe phatimani amtwi rok tongo. Aboni bagwi omo hai jahate wngya twi khlaiwi nai, long time abo saruk thangnani kaham khe joto borok twi manani bagwi nai, omo operator kaham nangnai, hinkhe obono ang request khaibukha, norok operator kaham ridi hinwi nai. Aroni jara village o daityo tongnai rok, village ni borok rok ba elaka ni borok rok no omo hai khe sai khai phaikha. Hinkhe twi to manani thangwi tongo. O twi mayani swkang hwnkha hwnkhe tabuk twi rijak tongo. Yang sorkari theke twi rohor tongo, dino waisa khe twi ri tongo borokno. Hwnkhe ba abo a twi bai pusokya, taisa bangri ridi hinwi sao, hwnkhe ba bangri nani bebosta ma khlainai, abo bo tini salaikha, taisa bangwi rijaknai. Omo hai khe twi bangwi rijaknai borokno taisa, aswk pusokya hwnkha hwnkhe. Tei kaisa hwnkha hwnkhe oro o Sinai kami. Sinai kami o hwnkha omo haino wngkha, aro o tamo nukjakha problem, asol major problem wngkha bongni o train ni je route, train route ekdom problem bongni bagwi tamo hwnkha hwnkhe tola twibo thangwi maya, saka twibo thangwi maya jat. Oro khos khoroknwi borok pherjakha train bai. Hwnkhe omo haino aro Nathong borok bo pherjago hwnkha hwnkhe Nathong to train phaima bo khna horya, sound bo khnaya, aro horn bo khnaya hwnkha hwnkhe ba Nathong rok hwnkha hwnkhe to obo to oboisoi obo khnaya ni ba problem ni ba omo hai khe pherjak khna. Hwnkhe obo to belai khe maratok khoti wngwi tongo. Obono twi nai elaka ni borok rok ni demand, oro jahate chwngno saka twi phano chwngno lama rithun, ekhe tola twi phano lama rithun hinwi sao. Hwnkhe tola twi omo hai lama rimani system da tong hinwi khoj khai naimani, omo hai khe tola twi khurui nai lama rimani tongo. Hwnkhe jehetu buini ayang o bo lama omo hai khe khurui rimano hwnkhe oro bo rimanani kok. Hwnkhe obono twiwi bo borok application o khlainai, ang nijibo obono daityo sohokare ang nainai, obo bahai khe khlaiman, karon hwnkha hwnkhe yango bo borok para kwbang, ayango bo para kwbang, ayang naro para hwnkha hwnkhe pasta para tongo, hwnkha hwnkhe ba obo oboisoi dorkar nangwi tongkha, hwnkhe obo twiwi bo kok sao no, obo jehetu transport ni to chini borom gwnang obo montri Susanto Chaudhary, bo bai bo kok sai naiya na ang, borok bomo hai khe uansugwi tong, borok application to borok swinai no, montri no application swinai, Tarpore ang nijibo kok sana obono twiwi nai. Tai tabuk oro sokpaijak hwnkha hwnkhe Rabiya Sodar bisio. Rabiya nukjak kha mane ano phone bo khaikha, ani thani twlangwi application bo twlang laikha borok, tam hwnkha hwnkhe bongni yang elakani je awar tongmani, awar khub naithothok naharwi naikha hwnkha hwnkhe o awar, o awar tabuk kheto khai chanani haya wngwi tongkha. Tamni himale ha rohorlaimani bagwi nai. Ha rohorlai, ha phalaio. Ek kothai ha phalaio hinwi je salaimani borok. Hwnkhe oro gwnang bo ha phalka, kwrwi bo ha phalka wnglai tonglaikha. Problem wnglaiwi. Ang jeta uansugwi naimani oro o twi rokni osubidani bagwino o ha rok ba amtwi khe rohor tonglaikha na hinwi ang kha khaio. Tamo hwnkhe elakani borok rokni suk dukhono uansugwino ang oro o Raima twisa, o Raima twisa o aro jodi twi ban thewi rikha hwnkha hwnkhe aroni twi yango phainai borok agibo omo hai ban tongo Raima twisa o, a Raima twisani ban baimani bagwi nai yang kheto o twi kwrwini bagwi nai omo hai khe ha budoi rohor tonglaikha na. Hwnkhe jahate o ha rohornani bo off wngnai, elakani borok rok bo phosol khlai manai, agriculture hoite khlai manai borok, nini fishery hoite arambo khlaiwi nai, borok jahate obono twi nai borok develop wngnani bagwi nai obo uansugwino o Raima banno thenani bagwi ang chaitoknai. Bahai khe thewi man, na agriculture twi nai, na water resource twi nai, bahai khe switch gate da khlainai, ba ha bai da thenai hinwi salaimani, ha bai hinkhe swkangno agi thelaijak bo, ha bai wnglak hinwi sao. Hwnkhe ha bai khlaiwi nai, bahai khe paka bridge, paka ban thei riman, abo ma nainai, tamo hwnkha hwnkhe elaka ni je khoti wngwi tongo, lama twi khoti wngwi tongo, lama bo swkang se swnam ri paibai obo, o lama twi ha gari, truck gari kotor kotor khe ha twlangwi thango, abo public rok omo hai khe samani je oro gari phan pherjagwi mano, je baba gari speed khe choli tongo ha twlangnani bagwi nai, oro je babe gari thang tongo, chwng tak naisik naikhe gari bo gila mano kubui no nugwi tongo, hwnkhe cherai rok school thangmani oro pollution ni twi bo onek bepar tongo, cherai rok school thangkha hwnkhe hadwlwi bodili wngwi thango, oro kulum kwsa wngnani ba kongrai rok wngnani abo, abotwi rok cherai rokno twi bo abo uansukthai kwlaio. Ang ani kobongmung bo tongnai elakani para protibesi no norok salai di, manya mungsa kwrwi mano tam maya wngna nangnai. Chwng tam hwnkhe thansa se tongna nangnai, kok baksa wngnani nangnai. Chini elakani ha chwng rohoyawi jodi omo hai khe develop ba o khetono chwng bahai khe phosol chanani, o khetono bahai khe chwng taisa khlainani, phosol khlainani, mai khainai, engkhe ba agriculture hoite nai, nini mwkhwtwng thaikhe kailainani, amtwibo onek puisa aji mano, onek bekar aji mano, onek nukhung poribar rok banchi mano, mwkhwtwng thaikhe phalwi no bwsa bwtwi porirwi tong mano, Agartala rogo bara rwi pori tong mano, omo hai rok chwng nukjago. Omo twi twibo chwng bebosa o agogwi phai mano. Mwkhwtwng thaikhe kailaiwi nai, hwnkhe jodi oro twini bebosta khai rwmankhe, norok omo hai khe khlai manai. Ang chaitoknai norokno oro twi rinani bagwi. Oro twi rikha hwnkhe, abo hwnkha hwnkhe, Brigu Das bo ganai tongkha, yang Robiya Sodar bo ganai tongkha, Robiya Sodar bai ekdom border, border jaga o thewi rikha hwnkha hwnkhe abo yang twi khe twi phaio hinwi borok je ano map phunukmani. Omo hai nwng jodi subida wngo hwnkha hwnkhe ba chwng oboisoi chesta khainai norokni hamkraini bagwi. Ang obono sana muchungo. Madam, obo TTAADC ni bo haino kerongo je tongjak onujai hinkhe TTAADC no jehetu norokni sorkar no tong tongma ba kunu khai mano hwnwi hinkhe aborok salai nai nang. Oh, abo to oboisoi, jodi ADC o jodi, TTAADC o jodi omo hai kerong tongo hwnkha khe ba o kerong no follow ma khainai. Tamo hwnkha hwnkhe chini o Mandai o to chini TTAADC ni chairman bo tongo, chairman bai kok salaiyano. Abo tini to bo phaimaliya, tini o adhibeshon choli tongmani bagwi. Hwnkhe teisa bo bai phaiwi nai, oborokno teisa nai phailaiyano. TTAADC o bo mohai kerong raida tong, abono follow ma khainai. Jodi TTAADC o kerong raida omo hai ha rohornani nised hwnkha hwnkhe ba obo oboisoi stop ma khlainai. Jodi oborok tongkha hwnkha hwnkhe, kerong raida tongkha hwnkhe to obo wngnaino. Hambai.